بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле. Бюгюннгю бериулерибизде башларыкъ соруубуз не затды? Аллай сорууду: ким ораза тутар борчу болуп, ауушуп къалгъаны болса, аны ол оразасын адамы, уалийи тутуп тёлерге керекмиди, огъесе аны халы къалайды? Ол соруугъа джууап берир ючюннге биз айырыргъа керекбиз ол оразасы къалгъан адам не халда болгъанын. Эм биринчиси, ким ауругъан эсе, аны аурууу сау боллукъ ауруу болмагъан эсе, неда аны аурууу болмай, къартлыкъдан ораза туталмай къалгъан эсе, къартлыкъдан ораза туталмай къалгъан эсе, не халды? Ол ауушханды, къарт да ауушханды, ауругъан да ауушханды. Аны халы къалайды? Аны адамы оразасын тутаргъа керекмиди, ол борч оразасын? Огъай, аны оразасын тутаргъа керек тюлдю. Нек десегиз да, анга ораза борч тюлдю. Аны борчлугъу не затдады? Аны борчлугъу аны ашатмакълыкъды. Хар кюнюне бир мискинни ашатханды. Аны этерге кереклиси олду. Амма ким ауругъан эсе, аурууу да сау болургъа джараулу аурууду. Сау болургъа джараулу аурууду. Алай а ол адам ол ауруу юсюнде болгъан сагъатда ораза туталмагъанды. Ораза туталмагъанды, ол ауруу бла тургъанлайына ауушуп къалгъанды. Сюйсе ол ауруудан ауушсун, сюйсе башха затдан ауушсун. Ауушуп къалгъанды. Ораза айны ичиндеми ауушады, огъесе ораза ай бошалып, ол ауруундан аязмагъанлай, ол ауруундан аязмагъанлай, оразадан сора да созулуп ауруу, оразаны тышындамы ауушады, ол адамны халы неди? Ол адамны халы, анга джукъ да этилмейди. Аны не ораза тутулмайды аны ючюннге, не да аны ючюннге мискин ашатылмайды. Нек десенг да, Аллах субханаху уа тагъала аны бойнундан оразаны борчун алгъан этгенди. Анга джукъ да этер кереклиси болмайды. Амма ючюнчю халда, ким ауругъан эсе, аурууу да сау болур, аязыр ауруу эсе, сора ол адам оразаны туталмагъанды. Оразаны туталмагъанды, 10 кюню болсун, 20 кюню болсун, сау оразаны туталмагъан эсе да, ораза ётгенди, бойнуна оразаны кюнлери борч болгъанды. Андан сора аязып, бир бёлек заманны джашагъан этгенди. Тутама десе, ол оразада бойнуна тюшген борчланы тутарча бир эркин заманы болгъан этгенди. Алай а ол заманда хайырланмагъанды, оразаны тутмагъанды, сора ауушуп къалгъанды ол адам. Амма бу халда аны адамы, джууугъу, уалийи тыйыншлыды аны оразасын тутхан. Бу халда. Неда мунга ошаш халда ким болгъан эсе, халы мунга ошаш болгъан эсе, ол халда аны адамы, уалийи аны оразасын тутуп, аны Аллахны аллында борчун тылдыргъаны, толтургъаны ашхыды. Аллаху аълам. Муну бла оразаны, борч оразаны кёбюсюню, неда бир кесегини ахкамлары бошалды. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бу кёп зат тюлдю. Бу сизни хар сорууугъузгъа джууап тюлдю. Алай а бу затха тынгыласагъыз, бу затха эс бёлсегиз, бунга ошаш затлагъа тюшсегиз, неда сизге, эсигизге келир, бир шегигиз болгъан джерде тохтаргъа, неда бир хатагъыз болгъан джерде соруп, билим алып, билимге кёре атларгъа. Алай а бу сизни болгъан сорууугъузгъа да джууап болмагъаны белгилиди. Аллай бир заман да бермегенбиз, аллай бир билимибиз да джокъду. Аллах субханаху уа тагъала барыгъызгъа да ашхылыкъ, хайырлыкъ берсин, оразаны толу сууаплыгъын алыр насып берсин. Борч оразаны ашхылыгъын барыбызгъа да берсин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. بغية العليل، منية الكليل.